150 сов тӀеман йийсархо ву Нохчийчохь, хетарехь, полицин декъерчу тоьлаш чохь латтош бу уьш. Цунах лаьцна Маршо радиона хаам бира эксперташа, тӀеман йийсархойн гергарчара. Кремло комментари ца йо цу дӀахьедарна. Йийсарера маьрша баьхначара дуьйцу, Оьрсийн тӀехьожурш баьхкича лаьцначарна тӀехь етташ гӀело лелайо бохуш. Тутмакхийн гергарчара дийцарехь, йийсархошна мала пайда доцу хи, сиха хехкош йолу гарзанаш яош латтош бу. Украинан уьйраш латточу штабехь дӀахьедар дира, йийсархой дийна тур санна, Кадыровн доьзална тӀера санкцеш дӀаяхийта гӀирс санна лелош бу. Зай-блогерша критика йинчул тӀаьхьа Кадыровс санкцеш дӀаяхарна дуьхьал йийсархой хийцар и троллинг ю аьлла дӀахьедира. Поскольку я была в лагерях... Со Украинехь оьрсийн йийсархойн лагершкахь хилла, суна цигахь нохчий ца гина. Аса хаьттира, нохчийн эскархой йийсаре цкъа а лаьцна хилла буй аьлла. Соьга жоп делира, дукхахьолахь тӀеман аренашкахь уьш йийсаре лаьтташ, оцу сохьта цигахь хуьйцуш бу аьлла. Йийсарех дукха хан ца йоккху цара. Ткъа украинхой тутмакхашах лаьцна дийцича, уьш кадыровхоша йийсаре лаьтташ, соьца зӀене болу цу салтийн дай-наной. Амма чӀогӀа хала ду церан лар каро, уьш тӀепаза бо. Уьш кара ца бо мел чӀогӀа лехарх. Баккъала а вуно хала ду. На самом деле очень сложно. Нохчийчохь йийсархой латтош хилар, цигахь тутмакхаш хийцар официалехь тӀечӀагӀбина хаам бац. Низамехула доцучу тутмакхийн хийцарш дан кадыровхошна аьтто хуьлу, цара кхечу оьрсийн эскархошкара йийсархой эцначул тӀаьхьа, дийцира уьйраш латточу штабехь. Ткъа хӀинца а лелош дуй и тайпа хийцарш, хууш дац. Дуьненан юкъара адамийн бакъонаш ларъяран юкъараллин декъашхойн бакъо яц Нохчийчохь украинхойн тутмакхаш цхьаьнакхета.